tudo andau a bescrever e vogel ar chandelo. Neuze fardet vo aluzene rezio krampus. Dondei! Redevo deor kaut, 50 gram war nugen bleut, 30 centilitres lesdien, daou u, ugen gram sucre, ugen gram amande teuzet, a galloyad vin front vanilla, 3 pepe war aval, ter pepider beren, hanter 50 centilitres chist, daou ugen gram sucre castonades, daou ugen gram amande, a cannelle. Meskit ar bleud hag ar sucre assemblez. Grit ur peñs hag ouzhpennet an uioù. Meskit gant ur spanel. Gallout a rit implijout ur vasser ivez evit meska. Ouzhpennet an amande teuzet a meskit adare. Skuilhit tamm al lesdien en ar meska bopret. Evit echui, ouzhpennet ar front vanilla a meskit ur wech diwezhañ. Goloet an toaz gant an torch prop, a loskit da ziazeza e-pad 30 minuten d'an nebeutañ. Poazit an toaz gant ar bilik evit kaout krampous. Evit kregiñ, dibluskit an avalou a troc'hinne a dammoù. Grit ar memeustra gant ar pen. Er gaoter lakit ar chiz da virvi gant ar sucre hag ar panell. Ouzhpennet an avalou hag ar per a meskit. Ouzhpennet an amande a meskit adare.
Goloit a loskit da boaza war dan bihan e pa 10 minuten. Redet an avalou a d'ar per bezantezus. Lakit ar frouez zil evit adkemer ar chuk. Kemerit ur grampoen a lakit ar gwarnisadur e kreiz. Serit ar grampoen evel ur pakat, a lakit pikou evit ma chomfestag bord ar grampoen. Grit ar memeustra gant ar c'hampous all. Servijit an aluzenerezioù krampous gant dien chantilly a chug ar frouez. Kanomp digor!